Untuk sekarang yang mau aku review adalah album solo dari Titi DJ yang berjudul Titi in Love with Yovi Widianto. Album ini dirilis kalau nggak salah tahun 2015 ya. Dan didistribusikan oleh KFC. Album ini dirilis oleh label Music Factory ya, dan bekerja sama dengan Jagonya Musik. Album ini berisi lagu-lagu hits yang dulu pernah dipopulerkan oleh Yovi Widianto, lebih tepatnya ciptaan dari Yovi Widianto ya, kemudian di recycle ulang oleh Titi DJ ke versi terbaru. Ya, seperti ini. Ini modelnya digipack ya, tipis, minimalis. Ini Titi DJ benar-benar menunjukkan bahwa inilah diva. Divanya Indonesia. Ini sambil pegang apa ini? Kembang apa ini ya? Yang tahu komen dong. Nah, dalamnya seperti ini. Ya. Seperti inilah CD-CD model zaman sekarang ya. Minimalis sekali modelnya. Di album ini berisi totalnya ada 10 lagu. Lagu yang pertama yaitu ada Bila Ku Ingat. Dulu lagu ini dipopulerkan oleh Lingua, ya benar, pada tahun 2000 tahun 90-an. Kalau nggak salah tahun 98 atau 99 gitu. Bila ku ingat senyum manismu. Na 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 na. Kemudian lagu yang kedua Terlalu Cinta. Ini tuh dulu dipopulerkan oleh Rosa. Kemudian lagu yang ketiga Janji Suci. Ini dulu dinyanyikan oleh Yovi Widianto ya, bersama grup bandnya yang yaitu Yovi and Nuno. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Lagu ini tuh sering dijadikan sebagai soundtrack sebuah event pernikahan gitu bahasanya. Karena kan lagunya kan emang romantis gitu ya. Next, lagu yang kelima. Lagu yang keempat, sorry. Lagu yang keempat, Menikahimu. Ini tuh dulu dinyanyikan pertama kali oleh grup band Kahitna tahun 90-an. Kemudian lagu yang kelima, Suami Terbaik. Ini juga dulu dipopulerkan oleh Kahitna. Lagu yang keenam, Menjaga Hati. Ini dulu dipopulerkan oleh Yovi and Nuno pada tahun 2007 ya. Lagunya seperti ini. Biarkan aku menjaga perasaan ini, oh. Menjaga segenap cinta yang telah kau beri. Next, lagu yang ketujuh, Untukku. Ini tuh dulu dipopulerkan oleh Kahitna, ya kan? Bener. Kemudian lagu yang ke-8, Manusia Biasa. Ini dulu pada tahun 2010 dinyanyikan oleh Yovi and Nuno. Aku memang manusia biasa yang tak sempurna dan kadang salah. Namun di hatiku hanya satu, cinta untukmu luar biasa. Lagu yang ke-9, Bukan Untukku. Ini dulu kalau nggak salah tahun 2002 atau berapa gitu dinyanyikan oleh Rio Febrian deh. Kemudian lagu yang ke-10, Satu Mimpiku featuring Dipa Barus.
ini dulu dinyanyikan oleh siapa ya? Kahitna mungkin, aku kurang tahu sih. Lagu-lagunya juga enak-enak, lebih fresh karena kan di aransemen ulang musiknya ke versi terbaru ya. Nah, ini covernya. Dominasi warna merah. Ini disertakan juga dengan lirik lagunya, lengkap banget nih. Ini juga sama, ada lirik lagunya dan juga terpajang fotonya Diva Titi DJ. Kemudian ini ada CD-nya. Ini sengaja aku pisahkan ya. Aku taruh di tempat tersendiri seperti ini biar biar ini apa? Tempatnya ini loh, nggak lecek dan nggak kotor. Dan biar gampang ngambil CD-nya. Ini kebalik, sorry. Nah, seperti ini. Ada yang masih punya album Titi DJ ini enggak? Silahkan bisa tulis di kolom komentar ya. Oke guys, sekian untuk review hari ini. Nantikan untuk review-review berikutnya. Oke.